Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Oraza ve Ramazan ayı aqqında İslâm alimleriniñ bir çoq fikirleri tapa bilermiz. Sufyan as-Sauri belli tabiin, bu Peyğamberimizniñ aleyhi-salâtu ve-selâm sahabeleriniñ talebesi oraza aqqında bizlerge buyurğan, Azca aşa, gecesi tendürist olursıñ. Oraza tut, Oraza seniñ ögünde günahlar qapılarını qapatıp, ibadet qapılarını açar. Azca laf et ve yüregiñ yımşar. Çoq sualda sus, Allahnıñ qorqqanlarından olursıñ, bizlerge buyurğan. Baqıñ, sayğılı teleseyirciler, bu eki satır arasında ne qadar keñ böyle manalar bizge açıqlandı. Aqiqaten, bu mubarek oraza biz içün cennem qapılarını aça ve ibadet qapılarını aça. Bu mubarek Ramazan ayında bulunamız. Bu mubarek şimdi endi iftar bekler vaqıt kele yata endi aman-aman iftarlar da olacaq, dualar qabul etilecek vaqıttır. Ve bu vaqıtlarımıznı keliñiz beraberlikte fayda ile keçirmege Allah Taalâ bizlerge yardımcı olsun ve nasip eylesin. Ve yayınımıznı sayğılı teleseyirciler Ramazan Nefesi rubrikamıznen başlaycamız. Bu rubrikamıznı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki mevzumız asıl da ne vaqıt oraza tutmamağa mülkün, nasıl sebepler öyle ola bilir ki, ne vaqıt insan insanğa qayletile oraza tutmamağa keliñiz Ayder ocamıznı diñleyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa-oğlu Rustemov. Bugün böyle bir sualge cevap qıdıracamız, Angi alda orazanı bozmağa caizdir. Çünki insan Allahnı tanığan soñ, Allahqa kerçek samimiyliknen iman etken soñ, taqva saibi olğan soñ, belki de, özüni zorlaştırır, belki de bilmeyip, ve bir ibadetni yapmaq içün, yani zor durumğa özüni, işte, tüşürir. Amma biz bilemiz ki, şeriat orta qarardır. Ve Allah subhane teala ayta ki, Ba'de auzu mineşşeytanirracim, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah subhane teala insannı tek quveti olğanına qadar vazifelendire. Yani onıñ omuzına yani küçü, taqatı yetmegen şeylerni yapmaq içün bunı vazilefendire, mecbur yapmay. Ve. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrı hadiste buyura ki ve ayta ki, Helekel mutanatta'un, yani müteşeddidler, mütekellifler, yani kim böyle şiddet köstere, olsun dünyada, olsun dinde, mında aslında mana hadiste umumiydir, yani keniştir, elâk olurlar. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, böyle tip insanlar elâk olurlar diye. Ve başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, İnne dine yusr, muaqqaq ki, bu din qolaylıqtır. Ve len yuşadde ahadun illa ğalaba. Yani birisi bu dinni, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta bunı, baqıñız, diqqat etiñiz, birisi bu dinni zorlaştırmağa, yani yeñmege istese, illa mağlup qalır. Yani illa ki o yenilecek. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, biz bilmek kerekmiz, angi vaziyette, angi alda, yani şeriat taraftan, şeriat boyunca ne caizdir, ne caiz degildir. Angi sebepler, şer'iy itibarlı sebepler ile, meselâ, orazamıznı bozmağa aqqımız bar. Ve Alla subhane teala Rahimdir ve Rahmandır, yani bu aslında aqlarımıznı bizge bağışladı ve berdi. Alla subhane teala ba'da Auzu billahi mineşşeytanirracim ayta ki, Femen kâne minkum, oraza kontekstinde, eger sizden birisi hasta olsa ya da yolculu, yolcu olsa, fe'iddetun min ayyamin uhr, yani qaza başqa künlerde qılsın. Ve alellezine yutiqunehu, ve eger insan, yani böyle, bilmem, sağlıq, sağlıq sıqıntısı barsa ve onıñ içün pek zor, yani hronik, daimiy şekilde bir maraz varsa, hastalıq varsa ya da sağlıq sıqıntıları barsa, ona daimiy şekilinde oraza tutmağa, yani bir zordır, meşaqqatlıdır, onıñ içün fefidyetun min taamin miskin, yani o orazanı tutmamağa aqqı bar, yani, amma fidye berecek, er bir oraza künü içün bir faqır-fuqareni aşatmağası kerek. Ortalama. Yani nasıl evde aşaysıñız, öyle aşattırmağa. Kimse anda bir belli bir miqdar bermey, para olaraq ya da başqa türlü olaraq. Demek ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, marazlıq, Bu şer'iy sebeptir. Ya da hastalıq, ya da yolculıq. Yolculıq öz-özünden, atta bile siz sıqıntı çekmeseñiz bile, amma yolda olurken aqqıñız bar oranıñıznı bozmağa. Elbette ki, onı tutmağa dan yahşısıdır bozmamaq. Allah subhane teala a'lem, Allahdan yahşı bilir, amma çareñiz olsa, Çünki Alla subhane teala özü ayta, Ve in tasumu hayrun lekum, yani siz oraza tutsañız, eñ hayırlısı odur, dep buyura ve onı özü qayd ete. Alla subhane teala bizni bütün marazlıqtan, belalardan qorusın, muhafaza eylesin ve eñ güzel şekilde orazalarımıznı eda etmege, tutmağa, ibadetlerimizni, namazlarımıznı etmege nasip eylesin. Alla subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Ve salillâhu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznı aytqanını eşittik ve ögrendik, neler bizni orazamıznı buza bilir. Şimdi ise yayınımıznı devam etemiz ve bugün daa bazı sualler Ramazan ayınen bağlı bar ve bu sual, oraza tutıp olmağan insan Ne yapmalı? Ve bu sualge Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ Ulimalar şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayevden cevaplarnı qıdıracamız. Selâm aleyküm, Suleyman oca, hayırlı aqşamlar, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm. Sizge de hayırlı aqşamlar olsun. Sağ oluñ, Suleyman oca. Allah dualarımıznı qabul etsin. Amin, cümlemizni. Suleyman oca, şimdi diñledik Ayder ocanıñ cevaplarını ve bu mevzudan daa bir mevzu çıqa. Rabbimiz Quran-ı Kerimde Ramazan ayetlerinde, tünevin biz başlağan edik olarnı muzakere etmege, buyura bizlerge, Astaizu billâ, Ve alellezîne yutiqûnehu fidyetu taamu miskîn. Oraza tutmağa küçleri yetmegenler bir faqır toyacaq qadar fidye bersinler, dey Rabbimiz. Ve birinci sual mında, küçleri yetmegenler, bu kim sayıla? Kimge Rabbimiz izin berdi oraza tutmamaq? Bu qart insanlar ve bu hasta olğan insanlar, qaysınıñ, qaysilerin hastalığı hroniçeskiy hastalıqlar ve aslında tutıp olmaydı. Bu insanlar o vaqıt bir kün içün bir fuqareni aşatmaq kerekler. Bu fidye asıl da nasıl berilmeli? Ayette buyurıla ki, aşattırsınlar toyğancek. Bu aselet aşnen berilecekmi ya da mülkün paranen bermege bu paralarnı? Eñ esas mesele, Alla subhane ve teala Quran-ı Kerimde dey, aşatmaqtır ve Bir kün içün insan bir fuqareni aşatmaq kerek. Yani insan 30 kün oraza tutmasa, 30 fuqareyi aşatmaq kerek. İnsan 30 fuqare tapsa ve bir kereden olarnı aşatsa, öyle de mülkün. Lâkin insan 30 fuqare tapmasa, tek misal içün bir fuqare tapsa, o vaqıt insan bu fuqareni 30 kere aşatmaq kerek ve mülkündir. Lâkin ne qadar yani aşatmaq, bu episi insanların urf-adetleri qaytala. Misal içün, şimdiki zamanımızda insanğa aşnen vermek mülkün ve eñ doğrusı aşnen vermek. Çünki insan paranen verse, belkim de insan bu parayı, paraya aş almaz, başqa bir şeylerni alır. Ve onıñ içün eñ yahşısı aşnen vermek, yani çağırmaq ve aşatmaq. Lâkin insannıñ öyle çaresi olmasa, o vaqıtta yemeknen vermeye mülkündir. Ya da, misal içün, insan, ülimler Ne qadar bu aşnı vermeye bir raqım qoydılar ve o vaqıt yani eñ çoqsı yarım kilo, misal içün, pirniçnen, pirniç verecek ya da başqa yemekten vermeye mülkün. Yani eñ çoqsı bu yarım kilo, 300 gramm ya da 400 gramm pirniçten ya da başqa bir yemeklerden vermeye mülkün. Lâkin eñ esas bu yemek olmaya kerek, çünki insannı aşattırmaq kerek. Misal olaraq, paranı da berseñ, demek, böyle şart qoymaq kerek, sen men bu bergen paralarımı tek aşqa masraf et dep, öylemi? Doğru. Asıl da endi ayette keçkeni kibi, taamu miskin, yani aşatıñ faqır olğan insanlarnı. Faqır olğan kimdir? Asıl da bu böyle kategoriya insanlar, kim bu kategoriyağa kire, fuqare insan? Kimni biz fuqare dep ayta bilirmiz, kimge bu fidyelerni oraza tutmağan adamlar bermek kerekler? Fuqareler kim, biz olarnı fuqare sayamız. Yani bizim, misal içün, ülkemizde ya da bizim köyümizde ya da bizim şehrimizde episi, episi insan bu insanı fuqare dep sayay, bu insan fuqare sayılır. Çünki bazı bir alimler dediler, fuqare o kim, bu insan kimin, misal içün, Bir künlük aşı bar. Tek bir künlük aşı bar. Bazı bir insanlar dediler, o insan kim bir kere aşamaq, bir kere aşamaya aşı bar. Lâkin şimdiki bizim zamanımızda öyle adamlarnı belkim de taparıq, lâkin yani insanların ahvalları tikaran yahşıce. Lâkin biz bu insanları bizim aramızda Fuqare dep saysaq, bu insanlar fuqare sayılıylar. Ço Rabbimizge biñlerce şükürler olsun, ğaliba öyle insanlar, kimni bir künge bile aşı ya da tek bir künge aşıp barğanlarını tapıp olamamız. Amma bu, buna baqsaq, demek ki, epimiz bay ekenmiz. Allağa şükür, Ve aksine. Allah aqiqiy bizlerge, bizlere, yani şimdiki zamanımızda qıyın olsa da, Allağa şükür, insanlar açlıqtan ölmeyler. Hususiy bizim ülkelerimizde, elbette başqa ülkelerde insanlar açlıqtan öleler ve onıñ içün Allağa çoq şükürler yapmaya kerekmiz. Ve demek, siziñ añlağanıñıza köre, demek, fuqare degen insan bazı ülkelerde bir kategoriya, bazılarda bir. Demek, Ukrainada olğan bir insan, kimni biz Fuqare dep sayamız, Somalide, misal olaraq, o bay dep belki de çıqa. Ve aksine, Amerikada fuqare degen insanlar, belki de Ukrainağa baqqanda o bay dep sayıla. Demek, bu fuqarelik meselesi insan yaşağan böyle topluqnen, cemiyetnen bağlı, doğrumı? Doğru. Demek, insan, hasta insan oraza tutıp olamay. Endi o da Ramazan ayınıñ sevaplarını ve farzını birinciden yerine ketirmege talap etmege istese, demek, o kerek yaşağan yerinde baqmağa, kim bu yaşağan yerge köre fuqare ve oğa fidye bermek, demek, aş ya da onı yerine para, o 30 künnek demek. Doğru, doğrudır. Olar hasta olğan soyları ve qart olğan insanlar, haysiler qartlıqtan, yani olarğa qıyın oraza tutmaq ve olar qartlıqtan oraza tutmaylar. Olar bir kün içün bir fuqareni aşatmaq kerekler. Suleyman oca, böyle sualim bar. Eger de insan tutıp olamay, misal olaraq, qart ya da hastalığı bar, endi ayetke köre o insan aşatmağa kerek fidye yapıp. Amma çaresi olmasa, özü fuqare olsa, bu insan, hasta insan ya da qart insan ne yapsın? Onı bu meseleden nasıl çıqmalı? Bu insan, elbette, özü da, özü da fuqare olsa ve özü da qart olsa ya da hasta olsa, Allah Quran-ı Kerimde dey, Lâ yükellifullahu nefsen illâ vus'aha. Allah insanğa, yani, çoq vaziyet, yani çoq emir etmey insan bu Allah'ın emrini alıp varıp olmasa. Onıñ içün bu, bu insan, yani o vaqıtta oña farz degildir, lâkin imkâniyeti olsa, Allah oña rızıq verse ve bay olsa, o vaqıt bu künler içün aşatmaya kerek. Suleyman oca, asıl da endi aksine, oraza tutmağa farz etilgen insan, hasta degil, qart degil, çaresi bar, amma tutmay oraza, bir kün içün nasıl cezası bar tutmağannıñ orazasınıñ? İnsan, men añlağım kibi, yani insannıñ imkâniyeti bar, sağlığı bar, lâkin tutmay. O vaqıt bir fidye yoqtır. Yani insan günahkâr oluy ve bu günahnı insan bir fidyenen çekip olamaz. Bu pek balaban günahtır, orazayı tutmamaqtır. İnsannıñ sağlığı ve imkâniyeti olsa. Ve onıñ içün insan orazayı bilip, imkâniyeti olıp tutmasa ki, o vaqıt nasıl yani insan biñ adam aşatsa da, onda o olmaz ve sayılmaz. Ya, baqıñız, böyle bilgenime köre, hadislerde keçe ki, eger de insan bir künü qaçırsa, o, 60 kün, 60 ve bir kün oraza tutmalı bir künni qaytarmaq içün. Ya da o qadar tutıp, o qadar tutıp olamasa, 61 adamnı, demek, aşatmağa. Ya eger de art manağa qaytsaq, 30 kün tutmadı, endi Otuzğa bunı çoqlaştıramız, 1800 insannı aşatsa oraza tuttım dep sayılamı, yoqmı? Bu, bu mesele tekim insan oraza vaqıtta orazayı bozsa, lâkin. yemeknen degil, suvnen degil. Misal içün, özüniñ apayınen yaqınlaştı ve bilip bunı yaptı, o vaqıt bu insan ya da 60 kün oraza tutmaq kerek, bu fidye, ya da 60 fuqareni aşatmaq. Lâkin insan, misal içün, Ramazan ayında orazayı tutmadı, istemeyip tutmadı. O vaqıt insan ne qadar fidye verse de, fidye verse de, o sayılmaz. Çünki oraza tutmaq imkâniyeti olğan insanıñ onıñ borcudır. Çoq sağ oluñız, Suleyman oca, biznen bağlanğanıñız içün ve pek meraqlı siziñ cevaplarıñıznı eşittik bizim suallerimizge. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve nevbetimizde Ramazan ayı, dua ayıdır rubrikasına keçecemiz ve bugün bu rubrikada Eski Qırım sakini ve mollası Zeki ağa Kulametov bizge İbrahim suresiniñ qırqıncı ayetinde İbrahim aleyhisselâm öz qorantası, öz balaları içün nasıl dua oquğanı bizge añlatacaq. Keliñiz, beraber baqayıq video levhamıznı. Bu mübarek Ramazan ayında bol-bol ibadetler yapmaqnen beraber ibadetleriñ eñ büyügi dua ve namaz aqqında eki söz aytmaqçıman. Alla Subhane ve Teala Özüniñ Kitabında, Quran-ı Kerimde bizge eñ güzel şekilde nasıl bu ibadetleri yapmalı añlata. İbraim aleyhisselâm İbraim suresinde 40, qırqıncı ayetinde Rabbi cialni muqimes-salati ve min zürriyeti Rabbena ve teqabbel dua ayeti Alla Subhane ve Teala bizlerge ögrete. Bunıñ manası, İbraim aleyhisselâm Alla Subhane ve Teala böyle duada buluna, Rabbi cialni muqimis-salat, Ya Rabbi, meni devamlı namaz qılğanlardan eyle ve menim zürriyetimden de namaz qılğanlardan eyle, Rabbena ve teqabbel dua, Ya Rabbim, duamı qabul eyle. Namazıñ, Peyğamber aleyhisselâm bizlerge ketirgen hadis-i şeriflerinde onıñ müimligi, dinde yeri ayrı bir mevzu. Nasıl bedende baş, öyle namazıñ emiyeti dinimizde. Böyle misal ketirmege mümkün, bir binanıñ direkleri, yani kolonnalar, nasıl sen özüñ hayatıñ, özüñ yaşayışıñ, Bir eşyanı evden çıqarğanda, bu direklerni, bu binanıñ direklerini yerden qıbırdatmağa çare yoq. Onıñ etrafında bu eşyalarnı çıqarasıñ. Aynı öyle namazı etrafında bütün bizim hayatımız. Ve namaz müminniñ yükselişi, bu müminniñ miracı. Birinci emir etilgen musulmanlarğa namazdır ve birinci ahirette soralacaq şey namaz. Eger musulmannıñ namazı gerek şekilinde qılınsa, gerek şekilinde olsa, bu qalğan bütün cevapler, bütün sualler de inşallah yengil keçecek. Namaz Farzlardan, buyruqlardan Alla Subhana va Taalâ emir etkenlerden yañız bir namaz yedi qat köklerde Miracda Alla Subhana va Taalâ Peyğamberge aleyhisselâm doğru Peyğamber aleyhisselâma buyurttı. Bu dua Evlâtlar içün, zürriyet dep keçe bunda. Ana-baba özüniñ evlâtı içün qasevetlene, ebet. Doğru yolda yürsin. bozuqlıqqa oğramasın, çeşitli yaramazlıq işlemesin. Bu namaz insanı bu yaramay işlerden alıp qoya. İnna salâte tenhe anil fahşâi vel münker, dey Alla subhane ve teala Quran-ı Kerimde. Bir hadis-i şerifinde Peyğamber aleyhisselâm zamanında bir qırsız camide namaz qıla eken. Sahabeler buğa ğazaplanıp, açuvlanıp, onı cezalaycaq oldılar. Nas hal bu? Gecelermen böyle yaramazlıq işley, kündüz özün böyle ibadet köstere. Ve Peyğamber aleyhisselâm dedi, Toqunmañız, tiymeñiz. İnşalla, doğru namaz onı bu yaramay yoldan alıp qoyar. Ve namaz esasında, namaz nedir bu? Bu bağ, bu yip, qattı Allahnen bağlağan müminniñ bir bağ. Ve bunıñ ihlâsnen, sanki Allanı körgendey sen namaz, ibadetni huşu içinde yapsañ, bütün seniñ fikirleriñ Allağa bağlı olsa, seniñ özüñ ibadetligiñ Alla subhana ve taalâ, onıñ büyükligiñ, onıñ yüceligin kösterip, özüñ acizligiñ duyıp Allanıñ ögünde namaz oquğan vaqıtında bu içki duyğular eñ müim. Çünki namaz bu yañız İslâm şartlarından ekinci yer alğan namaz, bu praktik bir hareket. Onıñ müimligi içiñde duyğular. Sen nasıl huşu içinde bu namazda durasıñ? Qutulış bu namaz. Alla subhane ve teala Mümin suresinde dey, Qad eflehal mu'minun, ellezine hum fi salatihim haşiun ve devamında. Qutuldılar, felâhqa eriştiler müminler, kim Allaha inandı. Bu cennet Alla subhane ve teala seslene. Ve kim namazda huşu içinde. Şimdi bek müim problem, bala terbiyesi. Bizim zamanda böyle etraf fesat, bozğunçı dolğan vaqıtte bala terbiye yapma, balanı kontrol etma bek qıyın. Peyğamber aleyhisselâm nasihatlarında buyura, Yedi yaş dolğanda balalarıñızı namazğa buyurıñız. Eger namazı oqumasa, dey, on yaşından başlap yengilce böyle uruñız. Böyle qattı cezalama degil, a namaz yapsın dep, öyle şekilde. Er ana-baba özüniñ evlâdına yahşılıq istey. Er ana-baba özüniñ evlâdınıñ doğru yolda olğanı, terbiyeli olğanı, namuslı olğanı, dindar, taqvadar olğanı istey. Onen ğururlanmağa istey. Onı yapmaq içün Peyğamber aleyhisselâm balalıqtan namazğa buyurıñız dey. Eger sen Rahman yolunda yürmeseñ, demek, şeytan yuqlamay. Bu bağ üzülse, şeytan aman, euzubillâ, ap-azır. Onıñ içün, sayğılı cemaat, bu bütün problemalarnı çezgen Alla subhana ve taalânıñ emri böyle boşundan verilmegen. Namazıñ müimligi, onı saatlermen mümkün añlatmağa ve qutulış bu dünyada baht-saadetlik ve ahirette Allañıñ razılığı bunı dinimizniñ içinde saqlı. Dinimizde eñ esas şartlarından birisi namaz. Alla subhana ve taalâ cümlemizni namaz devamlı huşu içinde qılğanlardan eylesin ve bütün bala çağalarımız, torunlarımız da namazlı, niyazlı eylesin. Alla subhana ve taalâ sevgili qullarınıñ sırasından eylesin. Ve namaz oquğan soñ, ibadet yapqan soñ Peyğamber aleyhisselâm kösterte nasıl dua yapmalı. Biz bir ibadet yaptıq, bir zekât berdik, bir iftar berdik, namaz oqudıq, bu demek tügül ki, o qabul olundı. Rabbena ve teqabbel dua dep soñu, bu ayetniñ soñu. Ya Rabbi, duam qabul eyle. Bol-bol, çoq ihlâsnen soraycaqmız, Alla Subhana va Taalâ qabul etsin. Böyle, a, men oqudım, qabul olundı dep degil. Özümizniñ qulluğımıznı, özümizniñ acizligimizni, özümizniñ Alla Subhana va Taalâ muhtaçlığımıznı, bu, budır ibadet, budır qullıq Alla Subhana va Taalâ. Alla Subhana va Taalâ bizim dualarımıznı qabul eylesin. Alla Ramazanları mubarek qılsın. İşte, sayğılı teleseyirciler, Zeki ağanıñ nasiatlarını diñledik. Elbette, Alla Taalâ bizim halqımıznı ana-babaların bir-birinden ayırmasın ve namazlarımıznı da er vaqıt daimiy, eñ güzel şekilde yapmağa bizlerge yardımcı olsun. Ve Ramazan ayı mıtlaqqa yardım ayıdır. Ve bugün Canköy şeeriniñ sakinleri siyasiy mabüslerimizniñ ana-babaları içün Böyle yardım aktsiyasını keçirgenler. Nasıl bu aktsiya olıp keçkenini keliñiz beraber seyir eteyik. Cemaatından, bizim din qardaşlarımızdan çette qalmayıp, milletimizden bu mubarek ayın içinde sizge mına bağışlar işte topladıq. Çoq olsamı, az olsunmı, ayıp etmeñiz. Ne qadarğa Küçümiz yetti. Bismillâ bu ayın içinde sizni hayırlayıq orazadan. Allah sizge sabır, taqat, qaviy iman bersin. Bu qıyın vaqıtlarında biliñiz, cemaat siznen ve bir vaqıt sizni unutmacaq. Birlik olsun da, Allah subhane ve teala bizlerge ille bir yardımını körseter. Bismillâ. Çoq sağ oluñız, baba, çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Cemaat da sağ olsun, siz de yürgeniñiz, çapqalağanıñız, çoq sağ oluñız, baba. Allah razı olsun. Daa çoq orazalarğa yetmek qısmet etsin. Tınçlıq amanlıq olsun da bütün bizim mabüsler çıqıp bizlerni quvandırsın. İnşallah. Bugün endi Ramazan künde bütün halqımızğa orazaman hayırlayman. Sağ oluñız, bütün cemaatımızge sağlıq tileyim, savlıq tileyim degende, balalarımıznı kütip alayıq. Epimizge Alla savlıq bersin. Amin, ya Rabbim. İşte, sayğılı teleseyirciler, böyle meraqlı ve müim aktsiya olıp keçken bugün. Allah Taalâ mıtlaqqa bu aktsiyada iştirak etkenlerni çoq derecede mukâfatlandırsın, sevaplar yazsın, çünki aqiqaten şimdi bu ana-babalar balalarsız qaldılar, balaları apiste bulunalar ve aselet kim olarnıñ arasında qartlar, olar içün böyle Aktsiya bugün keçirildi ve şimdi biznen canlı bağda bu aktsiyanıñ koordinatorı ve iştirakçisi Aliye Bariyeva Canköydan. Selâm aleyküm, Aliye tatay, eşitesizmi bizni? Eşitemiz, yahşı. Aleyküm selâm. Aliye tata, bugün böyle aktsiya olğanı aqqında laf alıp baramız şimdi. Asıl da siz de bu aktsiyada iştirak etkensiz ve koordinatorı olğansız. Bu nasıl aktsiya oldı ve kimler içün bu aktsiya bugün keçirildi? Bugünki aktsiyamıznı teşkil etti bizim cemaatımız, göñüllerimiz, Acumerova Zera tata, Aliye qardaşımız, Eldar qardaşımız ve diger göñülliler. Biz 35 dane torba topladıq, mahsulatlarnen, meyva, sebzelerini topladıq, kolbas, qave, çay. Esas maqsadımız bu ayda tek oraza tutmaq degil de, sabırlı olmaqtan ğayrı, oraza ayı bizni ögrete merhametli olmaq, merhamet qapıları açıp. Onıñ içün biz bu fırsatnen faydalanmaq istedik. Maşallah. Allah Teala pek çoq fırsatlar bağışlay bu ay bizler içün. Onıñ içün bu fırsatlarnen, imkânlarnen faydalanıp, biz istedik siyasiy mabüslerniñ ana-babaların ziyaret etip, bayramnen hayırlamağa istedik. O ana-babalar balaların körmeyler, ne içün degende, aqsız türmelerde oturalar. Olar, olar endi, olarnıñ ana-babaları endi bizim ana-babalarımıznıñ oldı, halqımıznıñ babaları, anaları oldı. Onıñ içün olarnı quvandırayıq dep ziyaret ettik. Elbette, bu aktsiyanı tek bir adam teşkil etmedi, cemiyetimiz yardım etti. Sizni, Aliye tata, sizni doğru ağnasam, demek, bu aktsiyağa böyle ayrı bir sponsor yoq edi, demek, cemaat bu aktsiyanı keçirdi ve cemaat bu mahsulatlarnı, işte, aşaytımlarnı topladı, doğrumı? E, cemaat kimdir para meselenen yardım etti, kimdir bazirgânlar satqan şeylerini berdiler bizge, kimdir qolundan kelgen yardım ettiler. Cemaat ile olıp keçti bu aktsiya. Maşallah, Allah qabul etsin, mıtlaqa bu qartlarımıznı bugün quvandırğandırsız, Allah daa da çoq sizge sevaplar yazsın böyle merametlik aktsiyasını keçirgeniñiz içün. Asıl da endi siz Canköy şeeriniñ sakinisiz, Aliye tata, Canköyde nasıl Ramazan ayı keçe, nasıl qarşıladıñız, nasıl keçiresiz bu mubarek aynı? Bu yıl, er kes bilgenine köre, başqa bir türlü yıl. Bilesizmi, bir ayrı bir duyğunen keçe bu oraza ayı, pek quvançlı. Ne içün degende, biz Allahqa inanamız, er şey Allahtan kele. Bu sınavlarnı da biz keçermiz dep quvanıp oraza tutamız. Büyük Ümütler, ümütlernen dualar etemiz. Elbet, bizim dualarımız tezden ana-Vatanımız bu lardan qutulsın dep, tezden bizim siyasiy mabuslerimiz azat etilsin dep, elbette, Halqımız birlikte, beraberlikte, inşalla, zaferni qazanar dep, şu ümütnen biz bu Oraza ayını keçemiz, keçiremiz. Elbette, eñ birinci Allahnıñ emirlerini yerine ketirmektir, demek. Demek, kelecekte de, inşalla, bahtlı olmaq içün dep ümütnen biz bugün yaşaymız. Maşallah, pek memnunım, Aliye tata, asıl da, şimdi böyle cemaatnen balaban eftarlar keçirilmey, teravihler qılınmay, bu meseleden cemaat nasıl çaresini tapa, nasıl iftarlar keçireler, belki de evlerde toplanadırsiz, teravih namazları nasıl keçirile şimdi? Allo, eşitesizmi bizni? Biz, biz oraza aqşam iftarlarını evde keçiremiz. Er bir aile evde oturıp, qorantasınen avuzlarımıznı açamız. Allah qabul etsin er kesniñ iftarların. Teravih namazlarını da ailenen, balaçıqlarımıznen evde keçiremiz. Bu ay bir Özüniñ bir has bir ayıdır, bir nasıl bu ay, demek, menim añlağanıma köre, Allahqa daa ziyade itaat etmektir, Quran oqumaq. Elbet, o yıllar biz epimiz cemaat körüşe edik, beraber. Yazıqlar olsun ki, bağımız coyuldı, ğaliba. Çoq sağ olsunlar bizim vetandaşlarımız, sayğılı teleseyirciler, baqıñız, bir şeyge baqmadan, ağır vaziyetke oğrağanlarğa da böyle yardım bergenler. Allah er kesden razı olsun, kim bir kapik bile bu merasimlerge, bu aktsiyağa berdiler. Ve asıl da, unutmayıq, Ramazan ayı bu merhametlik ayıdır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu mübarek Ramazan ayında pek cümert edi ve öyle hadislerde keçe ki, o, asıl da öyle cümert insan edi, amma Ramazan ayında cümertligi eñ yüksek derecege köterile edi. Ve bazıları aytqanına köre, onıñ cümertligi yel kibi edi, nasıl yel bir sıñırlarğa kirmey, onı da cümertligi bir sıñırlarğa kirmegen cümertligi edi. Onıñ içün Allah Taalâ epimizge nasip eylesin böyle cümert olmağa, sadaqa bermege ve bonen öz sadaqalarımıznı, yapqan günahlarımıznı sile bilemiz. Yayınımız ise soñuna Kelmekte ve yayınımı bugün, sayğılı teleseyirciler, Peyğamberimizniñ bir hadisi ile bitirmek isteyim. Ka'b ibn Ücra tarif etkenine köre, Peyğamberimiz, aleyhi-salâtu ve-selâm, buyurğan bizlerge, Minber yanına keliñiz! degen. Biz keldik. O minberniñ birinci basamağına turğanda, Amin degen. Ekinci basamağına turğanda kene de Amin degen. Üçünci basamağına turğanda vaqıt kene de Amin dep aytqan. O hutbeni bitirip aşağa tüşken soñ, biz odan iç bir vaqıt böyle eşitmegenimizni ayttıq. O añlatqanına köre, oña Cibril kelgen ve o birinci basamaqqa çıqqanı vaqıt o aytqan, Ramazannı qarşılap, afu etilmegenge yazıqlar olsun! O da aytqan, Men amin dedim. Ekinci basamaqqa çıqqanım vaqıt o dedi, Seniñ adıñnı eşitip, salavat ketirmegenlerge yazıqlar olsun! Men kene de amin dedim, aytqan Peyğamberimiz. Ve üçünci basamaqqa köterilgende, o mağa, Kimniñ ana-babası qartlıqqa qadar yaşap, olarnıñ yardımınen cennetke kirip olmağanına yazıqlar olsun, degen. Men ise amin dedim. Allah bizlerni Öz rahmeti ve mağfiretinden ayırmasın. Bu mubarek Ramazan ayına Yüce Rabbimiz bizni Onı bağışlavını qazanğan qullarından olmaq eylesin. Tutqan oraza, yapqan ibadetlerimizni Allah Taalâ qabul ve maqbul eylesin. Eyliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون Años de vida. Démosle un fuerte aplauso.